Salut! Agam kum, ket ama? Geo, bars. Mo skriva, vi vendreis pe a vorenou. Pe kousket, pe olonka, pe tramant tout sans mis. Brigitte? Pe ta fel dit? Bam. Ur fros benag emañ o klask. Evit tolpa an ol New Lifers a blouledan a kas an eo tout an invou. Revi an er goumoulen force penoz a neus tachen football beken, ilis beken, stal e beken, prenet ebe pep trag an New Lifers. An ezhom nemet tout louva o lec'h. Red deom kavout un dachen vraz amman e plouledan. Koun mat a ouiez. An an plouledan a rank locha deus plouledan. E mossema. An e lorike deus amañ ato, ha? Non, mais... Marteze, c'helez lare din deus pelec'h e c'helfen locha. Ma la eruzamant, ne jom nemet amañ a gaman. Hai, tam scotch. Mar plij. Moumoun a dare, oh! Trig. Oh, bezo, silo bras trebidi. E dout avele deno? Manket ar silo braz e plouledan. Bo, an anko ar c'helon gwelet. Ha ket. A rabat ez irenka, 1000 boan meus bet vit sioulad an Pat pegeit, mor e chouchou maman. A rabat sevel ar goulenn memes. Ala to, Brigitte, me diski an e. Petaz al c'hac'han ur amman, echu gant an New Life, echu gant ar fliket, echu gant an trollet, echu tout. Me ma zi e amañ, bremañ. Ya, me, Marteze... Ket! Brigitte, ur menoz an eus. Peta! Ur menoz an eus. Un an nul kreta fel poaz! Meus ket la retra, c'hoaz, menoz ouiez. Tea! Meus ket la retra, c'hoaz. Gantos. Setu ker. Bon, ne zeuio den ebet e barz da di. Met, ur gitoun braz, Black Friday a vo staliet var an tigar. Mosse, et teuio tout an New Lifers bete gamman Hermès war par clair. Nul. Good ouien. Ba, ne ket duel a war ar zavadur, vo ket gwelet deus a bel. A padal malakez ar giton var silo bras trebidi. Ar silo ne manket de plouledan. Me kout pepeta chilaou. Ne, lakadari, ar giton var silo bras trebidi a skrivet varna. Soldou pominap, Black Friday et tigar koz plouledan. Men ne zeuio den ebet barz mazi, ha? Var ar par clair. Ok? Soldou bominable. Aïe? Eskrivin ket soldou bominable. Nul e bominable. Ha to peta e neptin. Skrivari, soldou bominap, peguir sot bominable e an New Lifers a plij radio ar ger bominable an dra a ouian. Ya, made. Male! Ya, made. Oh, dondrin da veleda. A man e ket skrivet soldou bominap ket ti rastin ta stal. A ne e lakin an ankout redat ti vesker, Nicole. A gwelet ari. Oh!